ជំរាបសួរពុកម៉ែមីមីងបងប្អូននិងក្មួយៗទាំងអស់គ្នាសុខសប្បាយដែរឬទេចាថ្ងៃនេះជួបជាមួយនឹងខ្ញុំសំភ័សពីប្រទេសជប៉ុនថ្ងៃនេះខ្ញុំសូមអញ្ជើញពុកម៉ែមីមីងបងប្អូននិងក្មួយៗទាំងអស់គ្នាមកធ្វើដំណើរជាមួយនឹងគ្រួសាររបស់ខ្ញុំមកកាន់ទីក្រុងម៉ូទីគីខេត្តតូជីគីប្រទេសជប៉ុនចាទីក្រុងនេះគឺឋាននៅឆ្ងាយពីទីក្រុងខ្ញុំដែរបើកឡានឡើងជាង1ម៉ោងចាហើយយើងមកគេងបោះតង់នៅកន្លែងនេះមួយយប់មកដល់ឃើញផ្កាស្អាតចាផ្កានេះគេហៅថា Dandelion ភាសាអង់គ្លេសភាសាខ្មែរយើងឃើញបងប្អូនខ្មែរយើងនៅបរទេសគាត់បកប្រែថាផ្កាថ្មិញតោចានៅទីនេះគឺមានទឹកស្ទឹងចាមួយវាហូរចាហើយមានព្រែកតូចមួយដែរចាព្រែកតូចមួយដែរដោយអូអញ្ចឹងអូក៏បានព្រែកក៏បានបដាអាយុមីគេចូលចិត្តលេងអពពុះសាប៊ូនេះត្បូងគេលេងអពពុះសាប៊ូគាត់ណដកទៅផ្លុំក្លោះក្លោះដល់ពេលឥឡូវហ្នឹងគេមកលេងចាពពុះសាប៊ូអាថ្មពិលនេះម្ដងគាត់ណចុចវាទៅវាចេញពពុះហើរមួយភ្នែកគេនេះគេតូចតូចចាប្តីខ្ញុំគាត់នឹងធ្វើការដំឡើងតង់នៅពេលបន្តិចទៀតនេះទីកន្លែងនេះគឺថាវាជាកន្លែងបោះតង់ដែលមានម្ចាស់បានន័យថាម្ចាស់ដីក៏បានរៀបចំកន្លែងហ្នឹងឲ្យស្រួលដើម្បីយើងអាចបោះតង់បានអញ្ចឹងហើយយើងត្រូវបង់ថ្លៃជូនម្ចាស់ដីដែរមួយយប់អញ្ចឹងយើងគេងបោះតង់ហ្នឹងគឺយើងបង់ជូនម្ចាស់ដីចំនួន100,000 រៀលលុយខ្មែរចា100,000 រៀលលុយខ្មែរហើយខ្ញុំឃើញលោកតាជនជាតិជប៉ុនម្នាក់នេះគឺគាត់អោសទូកទៅមកទៅមកហើយខ្ញុំសួរប្តីខ្ញុំថាគាត់ធ្វើអីនឹងប្តីខ្ញុំគាត់ថាអ្នកនេសាទចាលោកតាជនជាតិជប៉ុនហ្នឹងគាត់អត់ទៅនេសាទណាឆ្ងាយទេគាត់នេសាទតែនៅក្នុងស្ទឹងតូចហ្នឹងតែដោយសារស្ទឹងហ្នឹងវារាក់អញ្ចឹងហើយកន្លែងខ្លះទូកគាត់វាគឿងអញ្ចឹងគាត់ត្រូវអោសចាហើយការនេសាទគាត់មិនមែនលក្ខណៈថាធំដុំអាជីវកម្មគាត់នេសាទមកហូបគ្រួសារគាត់ណាពេលខ្លះខ្ញុំប្លែកទេតាជនជាតិជប៉ុនខ្លះគឺដូចជនជាតិខ្មែរយើងអញ្ចឹងគឺគាត់នេសាទតិចតួចសម្រាប់លក្ខណៈគ្រួសារខ្មែរយើងគេហៅថាតរត្រីចាយើងតរត្រីហូបហើយនៅចិត្តមាត់ទឹកហ្នឹងគឺមានអារុក្ខជាតិស្មៅដែលមានផ្កាផ្កាពណ៌ស្វាយមិញហ្នឹងគឺខ្ញុំអត់ដឹងគេហៅអីប៉ុន្តែវាមានរសជាតិឆ្ងាញ់យើងអាចញ៉ាំបានណាធ្វើល្បោយនំបញ្ចុកឬក៏យើងស្លបាហើអីឬក៏លក់ប្រហុកអីបានប្តីខ្ញុំគាត់អ្នកតម្លើងទាំងអស់តង់ហ្នឹងគឺខ្ញុំអត់បានជួយគាត់ទេដោយសារតែអត់ចេះតម្លើងហើយចំពោះពូកណាបងប្អូនគឺខ្យល់ពូកខ្យល់គឺគាត់ផ្លុំខ្យល់បាញ់ខ្យល់ចូលទៅយើងអាចគេងបានចាប្តីខ្ញុំគឺគាត់រៀបឲ្យមួយកំភ្លែតែម្ដងនេះពូកហ្នឹងគឺកម្រាស់ហ្នឹងចាចំនួន2ពូកឥឡូវហ្នឹងប្តីខ្ញុំក៏រៀបចំតង់កន្លែងគេងហើយតែគាត់ត្រូវការរៀបចំចាអឺផ្នែកតង់មកតង់ទៀតគ្របពីលើបើពេលភ្លៀងពេលអីទៅវាអត់ស្ទឹកតង់យើងគេងអញ្ចឹងហើយចំពោះនេះឈើដែកសម្រាប់បោះតង់ហ្នឹងគឺស្រួលប្តីខ្ញុំក៏ថាគ្រាន់តែយកដែកចុចមិញទៅយើងតម្លើងបានចាគាត់ក៏ដាក់ទុកដាក់អីឲ្យខ្ញុំដើម្បីធ្វើម្ហូបដែរនៅមាត់ទឹកយើងឆ្លៀតធ្វើម្ហូបញ៉ាំអញ្ចឹងណាបងប្អូនចាថ្ងៃនេះខ្ញុំស្ងោរស៊ុបទុនសាយចាដែលសារតាសាច់ទុនសាយហ្នឹងទិញមកយូរហើយចាសាច់ទុនសាយហ្នឹងគឺនាំចូលពីប្រទេសអ៊ីតាលីគេហៅថាទុនសាយកសិដ្ឋានណាចាខ្ញុំប្រើបន្លែណាដែលខ្ញុំមានដូចជាខ្ទឹមបារាំងការ៉ុតហើយនេះគឺត្រកួនចាត្រកួនហ្នឹងយើងបេះស្លឹកទៅយើងដំវាទៅហើយយើងកាត់ខ្លីៗហើយយើងលាងទឹកទៅណានេះគឺសាច់ទុនសាយចាចាសាច់សាច់ទុនសាយនេះគឺនាំចូលពីប្រទេសអ៊ីតាលីគឺគេវាយខ្លះសេះឲ្យស្រេចតែម្ដងធូរថ្លៃមែនតែនចាតម្លៃតែដូចជា1,800 យេនចាប្រហែលជាង10ដុល្លារអាមេរិកបើគិតលុយខ្មែរយើងគឺជាង40,000 រៀលចានេះបងប្អូន
Bông bà ôn thật là hộp sạch tuần xa vậy. Nhưng thật là hộp cả nơi khám ai, hộp sạch tuần xa ăn về để cho tớ phùm, nơi chụt bấy chà. Rút chiếc bị chẳng anh đôi sạch món. Bên tạ tuần xa để kinh châm ní rút chiếc bị ạch chẳng anh đôi sạch món thì chà. Vì ạch chẳng anh thì nhóm miên cả bộp muối để đạ cường xa lọc bà nhóm miên tực trầy, miên khlanh, miên tực bình chong, bình là ngô, bà là sko. Sao sụp. À lâu ní, mê chạp đàm ngồi ngật hời. Nhóm trâu xùm rốc xa lo dàng mệnh. À hời á chà, bà đây nhóm quạt bông ta. Rô bị thi tầm lăng phương ở nhóm đầm bệ ở phư chà. À lâu nâng nhóm thơ sụp. Hời sạch phá lâu ní, nhóm dô viên mà bà lạ hãy ăn. Chứng khiêm đạm mà rách đạm bà tích đạm sao sụp tịnh. Đã score hẳn tịnh chẳng á chà. Hay Ayumi cái đa thơ đa mau chà. Đi bóng phá ồn. Cái rương xìm hẹp bát tóng cứ tha miên mà cả bộp nâng. Tờ nà mò nà dùa tờ cả bộp nâng tớ chà. Sru là ấy có miên. Mà lạ chạy xa đai nhàng tớ. Đi bóng phá ồn sụp có chả ăn hào. Dạ lớn nâng cứ bà đây không có bà chọc mi tờ Ayumi khá là chẳng á nà. Dương miên dô mi kể chọc vào khá là. Chẳng là dùm mì cái nhà mì khá là chân tư. Cái nhà mì phê xe nhàng tao dương tên miên tận miên phê xe miên anh chẳng á. Mì cứ dộp á ná. Chà. Nó nâng cái ăn miên xài phương xài ấy tê cứ dương vô. Miên ấy dương tầm lăng con ai màu. Miên đôi thà pâl, pra thầm mò pâl. Miên chữ kiêng màng sông, pra thầm mò pâl. Chà. Anh ấy phê xe bà chụp bốn á. Cái hào thà. Amasake nó cứ xa phá em mà chỉ muốn bằng tay vì ở miền chị đã có này nhầm tính à phá phê đã miền ở con đó à xa phá em nó khá miền chị đã có nhằm tới sự vận chà đôi xa tập bài dân đôi tập tập bài dân chứng chà à lâu nó cứ tha xùm rộng và chụp ở Yumi hơi hay bởi đây nhóm nâng nòa mà Yumi tưởng ngụt tực hơi nâng nòa mà Yumi kênh. Là lúc nhóm cho liệt ăn sạch tuần xài. Chà, dương mình cho khẽ ăn tội mùi nế dương ăn tơ miên sạch tuần xài khá, miên hôn khá. Chà, đi tật tập hiệp bởi dục bởi dương nhằm hơi. Chà, bởi đây nhóm ngu tật hơi. Hơi, con dù mí cứ chỗ kê hơi. Là lúc nhóm hồi thằng ngu tật sân. Chà, nó kiên nó cứ miên bật tục tật á. Chà, miên bật tục tật. Dây tớ cả lại bắt tao nước mà chà. Cái này nó cứ riêng miền bà côn miền bà tục tức bần tay cái cầm nót. Mong bà muốn cứ dường riêng chăm ngụt ạ. Mong bà muốn tớ cứ cái lên nhau dường ngụt hơi cái lại đồng khán. Nhiều đó tầy tiệt chà. Ní cứ tật tập hiệp nó khá nông tóng chà. Nhưng bà ăn là nghề anh tích phùa. Nhưng mà đoàn thay chanh là nghề. Bà đây khi nhóm hay nâng côn nhóm quả xoay chanh là nghề thế chà. Khi cậu này chụp bốn kia xoay chanh là nghề. Mẹ nhóm chanh là nghề. Chà, ní cứ bật lần chà. Nó không tóng ở dương miên bùl phương. Thầm mô bê lệ chân đá chà. Bật lần ở dù mi về đắc nhùm. Nhùm nó nồm toàn trong cao. Vì lọc lạc nhùm nà. Tiên mục tiên muộn nhùm chà. Ta bật nâng rồi. Giờ thật ngay nếp tiết của chân này bằng phôn. Chà, lớn nâng. Cao hơi. Chìm cao mà nhùm thọt ở dù miên tịnh. Chà, lâu nâng cửa hà, phê bật nhóm đấng thử ấy. À lâu mà bạc thông tật cọ, chà, ní cứ chỉ thông tật cọ. Đài, đôi chỉ tu tật cọ chứng, chà, đại xa dương, xa dương, pra, à côi là hốt chà, chẳng vi miên, xây tàn hạ phiệp mùi ông xa xế. Nhưng ai khá xê sạch phá lại ai bàn. Chà, phụ nhóm miên à côi chả lạt á, à côi chả lạt. Sạ thơm mỏi bình ta ở cuối nước dương ai sạ thơm mò ai đọt phương pra ban chà. Ai chà pra mẹp sạ tu tự cọ chà. À lâu nó sốp sao bị dụng tịnh. Nhưng phần này chìm rìa bông phá ôn chà chàn chà nắng. Về để hộp hai cứ bụi khiêm phá chùa anh chẳng á. Chìm bụi chán cứ nhóm phá chùa nó khăn nông. Đôi bà đạp hà trầy vậy. Đạp nông xùm nánh. Phía dụng lòng gồm ôi sát với tàu. Chà.
hay khi nhóm miền vô đôi chi nấm pang miền cheese miền ham miền salad miền ping pong mà đấy chẳng hay phải đây nhóm còn ai hộp bàn cha ayumi phong rục rơ là bao nhiêu đây nhóm pe tập bát tông mà đom đóm khi mà đặt tại ayumi thì đây xa tại quạt đôi dương mình cha hạt ai nhầm ai cột tập một bàn thì miền plai miền block chớn quạt ăn trăng nhầm chứ nghe quạt nhầm nấm pang nhầm sạch nhầm ai tít tui ni bông phaon គឺនៅក្នុងប្រដាប់គេហៅម៉េចនេះប្រដាប់ហាលត្រីហ្នឹងបន្តែខ្ញុំអត់ហាលត្រីទេខ្ញុំហាលចានហាលសាភីចាខ្ញុំលាងហើយគឺពេលយប់ឡើងគឺខ្ញុំដាក់នៅក្នុងកញ្ច្រែងហ្នឹងដាក់ព្យួរទៅដើម្បីឲ្យវាត្រូវខ្យល់វាស្ងួតហើយវាអត់មានសត្វអីមកប៉ះពាល់ចានសាភីខ្ញុំឥឡូវខ្ញុំធ្វើសាន់វិចបងប្អូនសាន់វិចហ្នឹងគឺមានដំបងមានហែមមានឈីស chúng tớ Ayumi nó có kỳ trong nhầm chứ nè bỏ nhầm tích tớ mưa ao một màu trong nhầm ao nhầm khắc là tớ đào mà kiên hay là nhầm đạp bình bỏ đạp sơn lát bông pha ôn bây để dương ba tấn dương miên bà lại bà lục ấy đã tam khuôn cứ lo viêm sâu kìm cá bro nè khắc là tớ ba tấn chứ gọi hộp tập mì chứ vì ăn sơ bái chả nhóm miên bà lai, bình bọc miên sả lạt miên ấy nhóm spi tam khuôn chả bê tà ná có miên bà lai miên ấy nhằm chẳng á nè miên cầm lăng xong khán cứ bà đây nhóm chả có không tầm lăng tòng phong có không bạc lan bì ngài phong chả có chui mơ con tiết chả chẳng mà hôm thơi tà nông có bà xa tớ có mà sâu miên à rõm thà đôi thà cầm sát khuôn á, tại dương hộp kìm khắc bệnh mơ tao vì cầm sát khuôn chà lâu khi mà ăn nồng băng xem vịnh như bàn hơi và đây nhung có tha vì đôi chỉ kìm ta khẳng khai khẳng khăn ông viên đâu tự chạy bà lại bình bó hay nâng xe lát với hình tự chạy tự chạy mà lâu nâng áo gọt hộp á gọt phẹp phẹp chẳng ai tại mấy cái gọt hộp đấy bà đây nhung nhưng mà một bà đây nhóm đàn đặt quạt mà chứ đi quạt nó có slow hay slow lắm hả dù mì ba nồng băng mà chân đặt đây nữa ắt phổm nhằm ếp xinh tì ở lâu nhóm xua bà đây nhóm tha bọn anh hộp san vệnh mà bà tè tiệt ắt mà đông tiệt ắt nhóm thơ đã snow nát tổ ảo ý xiêng bà chụp bọn á bông bà ôn tai thông bà ô bà ô tè nó bị chùi đã sổ bà hiệp à nhóm xua quạt thơ khá hộp ạ bà hộp nhóm đã vì thơ snow quạt thà quạt hộp chứng ăn nấm băng muốn quạt thà phải riêng thì chẹt mình chừng ăn nấm băng đi ăn vì ở hiền chun tịt hay nhâm phải ở đây nhâm thà ayu mít đôi có hôm phải đây mà chấm hiền nè nhâm thà ô khâu với nấm băng lại anh ta vui vụ mà ayu mít lòng hôi chục mong ơi nhâm xong tôi phải khâu bà đây mà tới nghiêm nào cỏ hoa chật hoa chật nông băng tì mối có thà tà chìa chẳng tục ở dù tì mê khlòi việc khlòi khlăng mong chà tại việc khlòi tà bà tè kháng lờ nâng tì phố nhỏ toàn ban tà lọp viên à lờ nâng bà đây nhung có thà một bách tà đôi tê có hộp tầng khlòi nâng nhầm thà hộp tầng khlòi mê bó hộp tầng khlòi mấy vì chìm chà chẳng nhung phà đô nông băng à khlòi nâng chào đó chà ôi bà đây tam bản nát tô nưng vi miền bạc tri lõ bơ sơn anh dương ăn vi cả đào khang pe tới vi ngọt bạc tri nó có nong xiềng nưng chả xiềng chả phôn anh à lâu nưng chliệt chuột bả to chuột phe ayu mi vi cả hòm khang à lăng hầm chả mà đăng mình đôi chlong rúp cùng đăng à lâu anh hiện bả hai tục vui khai khao phe bả đây thà hội chan mà mình nhưng ao chan còn môi môi sần với nhà lỡ ơi hội cha nâng đài má cha nì ban mùi tiệt đây và đây nhóm cứ tha phơ san vậy quạt ở cha ai cha pi đống là mồm cha ai đấy mong phaôn ayumi nôm pang mà bật tia hơi nhầm sạch hem sạch chi hay chân mà bật tia mà bật tia chân là lâu nâng cái cha ai hơi cái nông kia đờ cha cái phèm nhóm tha cái trong cách ca ui lớn nè à. Cả sma ừ chà nhóm tha nụ cô nè cả bỏ lương nó có miền đài chứng nhóm hay khi bà đào khi nè tớ em bông bà ồn
Ngươi chả là con sấy chẳng mẹ nào bằng phá ôn mớ ạ. Chả bà rằm phá ca hay tâm mà dụng bay chứ nằm ấy ná. Bằng phá ôn ơi. Màu chết mẹ rằm tha chỉ vật vì vì nghiêm ngặt dương miên bê thở chỉ vật bỏ dương vì vì tam sầm rù lắm. Bạn này thà bà dương ru nâu tì krong ru nâu rõ ngay đôi chì vật dương về hẹ họ đó bà dương mà bà tông bà nâu mùi thò mà chuyện chứ chì vật bà dương về slow down vì phía xa chà phân dương thà dực rì rì lạc cơ sự bà này thà dương xùm ra plâu chật bà dương riêng ca dương tam xùm ru chà ôi à dùm mì kì thử ấy chè kìm sâu đà bàn bà đầy phong à lâu nâng khôn đầy xa ba chật à lâu bà đây nhóm gà tha chè quạt đam tực chông cà phê bà đây nhóm cứ tha màn ai ọt cà phê bàn tê chà bông bà ôn chô chật tù tù tiên cà phê ớt bà đây nhóm chô chật hộp cà phê khám áo ọt đạ tà có ọt đạ sko so ọt đạ tà đạ cô cà phê khám áo cà đà ư chà nhóm à lâu nâng thua nông băng nông ai tại nông băng sau tập đi chân đất chân nhóm pra mà chân đất tục mà chân đất tiếp tục ở yu mi nhằm sốc chật nhằm tham mà chân đất tê à lâu mà ớt mơ phá đây nâng à yu mi tị phá đây khiêm nâng à yu mi còn nông nia đam tức hay chông cà phê chả khơi nhé chị khen ghé quát tui tui chị khen ghé bó quát về miền à tôi mẹ đâm được tay nó khinh ấy có đâm siêu bị lừa chân chỉ khen kẻ miền pi nhở chỉ khen tôi mới chỉ khen thôm môi à là dù mi cái lên ha ấy chả lên chả chọn ha nhưng liền này chả chả ha còn trèn đã sbu hay cái liền này chả ít chả chả chli đáy nhóm rõ ngày ní ở nơi dự bốn như mẹ rõm tha đó ở miền ấy khô hầm bì chì vật nơ sụp khám ái bông phá ôn mơ ta tê sư phiếp mơ ta chì vật đẹp nhóm rõ nơ rõ ngay cứ đội nó khám ái mẹ này bông phá ôn miền ô miền tập miền prey cha miền smơ ở đây nhóm có sru tía đó bông phá ôn à lâu bộ nhóm cứ vật lập tập tẹo bình hời cha dương trâu chạc áo nơ mong đập bì thằng ngày tròn chà, ông quân chán, bông bà ôn, xâm rạp cả tạm đán tết sản áo vị tạo ní, tăng bị đám ra hô đà chọp. Xong không thà bông bà ôn chô chật vị tạo ní. Ây, bà bông bà ôn cực thà, play, play, cua trong tết sản áo, complete, chụy lấy, chụy xem nè mùi phong. Ông quân chán, chim riêng li, bye bye.